bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabakunda cyane, ndakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu, abadusengera, abadushigikira, abasangiza abandi ijambo ry'umunsi. Yesu abahezagire. Ndashimira Imana cyane kubw'intahe nyinshi muranumva z'abantu bandondera bambwira ngene ijambo ry'umunsi ribafasha. Bene data, twimenyereze ubuzima bw'ijambo ry'Imana. Ijambo mu buzima bwacu ribe priority. Haleluya, kuruta ibindi bintu byose. Amen. Ni imbuto itabora. Dusangire ino jambo ryanditse mu gitabo cya Yesaya igice cya 45. Harimo amajambo make yashaka kutuganira namwe. Rivuga ngo ibi nivyo jewe uhoraho Uwiteka mbwira uwo narobanuje amavuta niwe kuro uwo mfashe mu kuboko kw'iburyo. Amen. Bene data, Imana ishimwe cyane kwidufasha mu kuboko kw'iburyo, uwo mfashe mu kuboko kw'iburyo kugira ngo siribanga amahanga imbere yiwe. Reka ndagusengera ino jambo, ndagusengera ino sengesho ngo Umwami Imana asiribange ikintu cyose kimeze nk'amahanga kiri imbere yawe. Umwami Yesu asiribange ikintu cyose gikikuje kimeze nk'amahanga imbere yawe, imbere y'ubuzima bwawe, imbere y'ubuzima bw'umuryango wawe. Umwami Yesu agisiribange. Haleluya. Kugira ngo siribanga amahanga imbere yiwe. Haleluya. Kandi nzokenyurura inkindi z'abami kugira ngo ndamwugurura inzugi imbere yiwe, kandi amarembo yiwe ntazokugarirwa. Amen. Reka kwifurize ngo Umwami Yesu akugurura inzugi. Hari igihe tubaho mu buzima bw'imiryango yugaye, Umwami Yesu akugururire uwo muryango munini uri imbere yawe. Umwami Yesu akugurura umuryango kugira ngo ndamwugururire inzugi imbere yiwe. Haleluya. Hari umurongo wanditse mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana uvuga ngo shize urugi gugurura imbere yawe ntawe ushobora kugugara, ndamwugurura inzugi imbere yiwe. Hari igihe dushobora kubaho mu buzima tukavukira mu miryango, tukavukira ahantu imiryango yugaye, ariko dufite Imana iza yugurura inzugi. Haleluya. Hari urugi wifuza ko Imana yugurura ku muryango wawe n'abana bawe, ndagusengera Imana ikugurura uwo muryango. Haleluya. Kugira ngo ndamwugurure inzugi imbere yiwe. Haleluya. Kandi amarembo yawe ntazokugarirwa. Amarembo yawe. Haleluya. Amarembo yawe ntazokugarirwa. Mu gitabo cya Yesaya ya 60 umurongo wa 11. Haleluya. Mbere ko mbandanya muri no Yesaya haravuga ngo amarembo yawe azokwama yuguruye ku murango no mwijoro. Mwami Yesu akugurura amarembo yawe. Amarembo yawe yaramaze imyaka yugaye. Mwami Yesu akugurura amarembo. Ya marembo yazo ku murango no mwijoro kugira ngo abantu bakuzanira ubutunzi bw'amahanga bona abami bayo babushoreye. Amen. Amarembo yawe azokwama yuguruye ku murango no mwijoro. Haleluya. Mwami Yesu akugurure amarembo. Hari amarembo agaze imyaka yugaye ku buzima bwawe, ku buzima bw'abana bawe. Mwami Yesu akugurure amarembo yawe. Haleluya. Amarembo yawe azokwama yuguruye ku murango no mwijoro. Yesaya umurongo wa 2 uravuga ngo nzoja imbere yawe. Amen. Nzoja imbere yawe. Nzoja imbere yawe. Ariho Zaburi ivuga ngo nashize Uhoraho imbere yanje kuko ari buryo bwanje sinzonyeganyezwa. Yesaya iravuga ngo nzoja imbere yawe, kandi ahari uduhogoro cyangwa ari udusozi nzohasenya. Hari igihe dukuriye mu misozi, uwo musozi nzowusena. Haleluya. Umusozi warumazemo igihe, umusozi w'ubukene, umusozi w'ingwara, umusozi wo kuburanirwa, umusozi wo gusonza, umusozi warumazemo igihe. Umva, nzoja imbere yawe, kandi ahari udogoro, hari udusozi nzohasena, nzoyikuraho, nzomenagura inzugi z'imiringa. Haleluya. Mvunagure ibihindizo z'ivyuma. Reka ngusengere muri sengesho bivuga ngo Umwami wacu Yesu avunagure ivyo bihindizo byaragiye ku buzima bwawe, ku muryango wawe. Haleluya. Mu kazi kawe. Haleluya. Ivyo bintu zarazibiye. Haleluya. Ubwa ibyawe zarazibiye umugisha wawe. Zovunagura ibihindizo vy'ivyuma. Amen. Nzovunagura, nzomenagura, nzokuraho ibihindizo vy'ivyuma. Hariho ibihindizo vy'ivyuma biri ku buzima bwawe. Isezerano dufite ry'uyu munsi riravuze ngo nzomenagura, nzovunagura. Haleluya. Mwami Yesu avunagure icyo kintu cyose cyari gihagaze iruhande y'ubuzima bwawe. Mwami Yesu afate ivyo bihindizo vy'ivyuma abivunagure. Oh, amen. Amen. Haleluya. Umurongo wa 2 ni isezerano rikomeye mukundwa. Iri ni isezerano rikomeye ugomba kugira isengesho ryawe. Ati nzoje imbere yawe
kandi hari uduhogoro, hari udusozi zohasena, nzomenagura inzugi z'imiringa. Hari igihe dukurira mu nzugi zugaye z'imiringa, ariko nzozimenagura, nzovunagura n'ibihindizo by'ivyuma. Amen. Umurongo wa 3, kandi nzoguha itunga rihishijwe mu mwiza. Amen. Hari ubutunzi bunyegejwe mu mwiza. Mwami Yesu azaguha ubutunzi bunyegejwe mu mwiza, n'ubutunzi bunyegejwe mu mpisho. Hari igihe tubaho byacu binyegejwe. Uyu mwaka Mwami Yesu avunagura ibihindizo by'ivyuma, uronka ibyawe byari bimaze imyaka binyegejwe. Haleluya. Kugira ngo umenye ko ari jewe uhoraho nguhamagaye mu izina, jewe nyine Imana y'Abisiraheli. Kugira ngo ubimenye ko ari jewe waguhamagaye. Haleluya. Jewe nyine Imana y'Abisiraheli. Umurongo wa 4, kubwa Yakobo umuzabyi wanje, Isiraheli uwo natoranije, nguhamagaye mu izina, nakwise igicubahiro naho utari bwabimenye. Hari izina kwise igicubahiro naho utari bwabimenye. Ni jewe uhoraho, nta wundi atari ndi jewe nyine, atari jewe nyine. Ni jewe uhoraho, nta wundi atari jewe nyine, nta yindi Mana iriho. Nzogukenyeza naho utigeze kumenya. Amen. Nzogukenyeza naho utigeze kumenya. Ni jewe nyine. Haleluya. Ya yindi iziduha ubutunzi bunyegejwe, ya yindi izivunagura ibihindizo by'ivyuma. Haleluya. Ya yindi izitwugura imiryango. Amen. Niyo Mana twizeye. Haleluya. Umurongo wa 5, ni jewe uhoraho, nta wundi twizeye atari wowe. Dawudi yaravuze ngo ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfite atari wowe. Haleluya. Zaburi ya 73 iravuga ngo mwijuru ntawe ngomba no mwisi ntawe ngomba atari wowe. Haleluya. Haleluya. Ni wowe umugisha wacu, ni wowe indirimbo yacu, ni wowe mashimwe yacu. Haleluya. Kandi nzoguha umurongo wa 5, ni jewe uhoraho, nta wundi atari jewe, nta yindi Mana iriho, atari jewe nta yindi Mana iriho. Ni Imana izizura izapfuye, izayita ibitariho nk'ibiriho. Ni Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Nzogukenyeza naho utigeze kumenya, nzogukenyeza naho utigeze kumenya. Iyo niyo Mana izisenya uturimbi twashingiwe, inzugi twubakiwe. Haleluya. Inzugi twavutse zihari zozivunagura kugira ngo ndakugururire amarembo yawe. Amarembo yawe ntazokugarirwa. Yesaya yavuze ngo nzayugurura ku murango no mwijoro. Ndangirize mu gitabo cya Yobu ya 9 umurongo wa 5. Yimura imisozi ntibimenye, ikayubikana uburake bwayo. Iza yimura imisozi. Haleluya. Twa dusozi nababwiye izitwimura ikatwibukana ishavu ryayo. Kandi imisozi ntimenye ko yimutse. Hari umusozi wari umaze mu imyaka myinshi, Umwami Yesu awimure. Iza yimura imisozi. Umusozi wari umaze hubukena imyaka n'imyaka, Umwami Yesu awimure. Hari umusozi wari umaze ingwara ugasanga ubuzima bwawe bwarakubititse imyaka n'imyaka. Ndagusengeye ngo uwo musozi Umwami Yesu awimure mu buzima bwawe. Amagara meza n'umugabane wawe. Hari umusozi wari umaze kutumvikana mu rugo ugasanga akavuyo, uwo musozi Umwami Yesu awimure. Haleluya. Tugiye gusengana nawe. Ndashaka kubwira Imana ngo Mana yimura kino kintu. Uyu musozi umaze kwigiye kirekire wimure. Ngwize yimura imisozi timenye ko yimutse. Haleluya. Umwami Yesu yimure uwo musozi uri imbere yawe. Amen. Umwami Yesu yimure uwo musozi uri imbere yawe. Yesu aguha umugisha mwinshi. Uwo musozi uri imbere yawe Umwami Yesu awimure. Yesu aguha umugisha mwinshi. Iza yimura imisozi tibimenye, izivunagura ibihindizo by'ivyuma kugira ngo ndamwugurura inzugi. Kandi nta yindi Mana izibikora, ni jewe nta yindi Mana iriho. Reka ndagusenge iyo Mana yo mwijuru, iyo Mana igukoreye igitangaza, ivunagura izo bihindizo by'ivyuma. Uwo musozi uri imbere yawe iwimure. Haleluya. Turagukunda Yesu. Uzuvunagura ibihindizo by'ivyuma kugira ngo twugure imiryango. Ndasengeye umwene data uri kurankurikirana, ugufashe mu kuboko kugira ngo usiribanga amahanga imbere yiwe. Ayo mahanga y'ingwara, ayo mahanga y'ibibazo yaramaze ku imyaka myinshi, nuyasiribange ku buzima bwiwe Mana. Haleluya. Nuyasiribange ku buzima bwe mu izina rya Kristo Yesu. Uwo musozi nuwimuke, nuwimure. Uza wimura imisozi ntibimenye. Mana ishimwe. Uwo musozi wari imbere yiwe, uwo musozi w'ingwara,
uwo musozi wo kuburanirwa, uwo musozi yaramaze igihe kirekire, nuwimure ku buzima bwiwe. Urakoze Mwami kumugirira neza, numuremera ishimwe, numuremera indirimbo, numuremera impundu. Urakoze Mwami Imana yacu, izina ryawe rihabwe icubahiro. Umusozi w'ingwara, umusozi w'ubukene, umusozi wo kuburanirwa, umusozi umwe wese ku musozi wiwe rafise, nuwimure, muza wimura imisozi ntibimenye, nuvunagura idohinzo zari mugose, umwugurure amarembo. Haleluya, amarembo yiwe ntazokugara gukundi, amarembo yiwe ntazokugara gukundi. Urakoze cyane Data, icubahiro kibi cawe mu izina rya Yesu, amen. Uwo musozi wari imbere yawe, Imana niwimure, izihimura imisozi ntibimenye. Yesu abaho mu byose mwiza umugisha.